Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di video kali ini saya ingin berbagi tips lagi bosku, yaitu cara membuat antivirus untuk ayam. Biasanya cara ini saya gunakan untuk ayam yang ngorok atau pilek, ingusan. Jadi bahan-bahan yang disediakan cukup sederhana dan mudah didapat, yaitu kunyit. Ini kunyitnya bosku, persediaan saya ambil banyak, kemudian bawang putih dan bawang merah. Jadi bahan ini kita tumbuk di sini. Oke, langsung saja ke prosesnya, tidak usah berlama-lama lagi. Mantap.